yo tuve un pensamiento de inspiración divina, seguro como un monte y arduo como un amor. Encerraba el misterio de la onda marina, del vuelo de las águilas, del giro de la flor. Jamás lucero alguno vertió desde la altura sobre el escueto páramo más dulce claridad que el pensamiento mío sobre mi carne oscura, por él bañada en lampos de ardiente castidad. Bajo su beso el mundo reía en la alborada, y la alborada fue mi onda de David, o ternura sin lágrimas de la luz aniñada, jugando en los racimos maduros de la vida. Bajo su luz, la ira del alemán cruento fue hermana del chichaz alegre de la voz. Y cuando dije un día con ánimo violento, yo no quiero un prodigio, me basta un pensamiento, estaba ya el prodigio temblándome en la voz. A su encendida lumbre, rubí, zafiro y acerulo, iban las múltiples fuerzas del bien y el mal, palomas, milanos, como rumbo a la armonía, y todo se nutría de ciencia divinal. Agrias tormentas, agrias como esa roca entre la mente impura y el torpe corazón, plegaria que te vuelves al brotar de la boca, y la funda blasfemia y ardiente maldición. Enfermedad sagrada que busca lo absoluto en nuestro ser efímero y no lo puede hallar. Amante poesía que llevas hasta el bruto tus perfumadas ánforas, tu lirio, tu azahar. Soplo que extingue al paso la flama de la vida, ósculo de las sombras, fatídico vaivén entre un día futuro y una edad pretérita, hambre de azul. Melódica nostalgia del Edén. Todo bajo la lumbre del claro pensamiento era impulso armonioso, miel, perla, vino, abril. El suspiro de Dios que armonizaba el viento iba en mi pensamiento por el viento de abril.